Gamun Nom Messianic Israel Convention. Tuni nikho hi houin kasah lai tauvin, tuni nikho jong tha kakon uvin. Tuni nikho hi asung ti ding ham foundation kabol uvin. Tia hi, hitia hi kasun tho hi. Koi tabang houin sa ding hon ana kivet nom ulang foundation kibol dan hi. Hoitah le naltah a kabol u hin, tua hi kakichol lai tau hi. Cha kadon uvin. Cha kadon uvin, tua kichol lai tau hi. Ngai ta diu. Hin veuvin, hin veuvin, nute ho hepon a pon tho thei u hi. Chilang, langla dunga hi sung akihol thu uva, benga apu uva. Chila hi akoi uva. Hitia hi akhet u hi. Bazar a kachoh sa ngai ta hi sung kihol thu a hitia hi kibol jeng hi apot tho thei dan u hi. Kipa um lheh jeng e. Sei to na sei nom le. Kat kap ta chu. Tuni date. Date. Thethe mama hi Nampalong a kona hung ahi.